Hadi lan bu videoyu. Hangisinden yersen ye. Tamam hadi koy. Kaşık da var, şey de var. Al. İkisini de ye, hadi. Yesin benim Tamam oğlum. tamam. Oğluma her şeyi yaparım. Tamam hadi hadi yavrum. He? Hadi tamam git. Yat Değil mi? ya. Tamam ama sen ye makarnanı, tamam mı? Hepinize merhaba. Sağ bugün sizlerle Tom 2 oynayacağız. Allah bu pezevenin götü. Evet götü. Ya reklam çıkma. Reklam çıkma. Tamam ya yatam dur yatayım. Lavuk mu mamuk. Sıçarım sik. Ya bu Tom 2 reklam koymayın. Ama siz amına koymayın.
Diksiyon.